Ya, inilah evaporator mobil Grand Max. Tadi bunyi sudah kita lihat, ada plastik masuk. Kita untuk lihatkan teman-teman aja karena orangnya minta servis cuci sekalian. Nah, inilah bentuknya, bukanya. Baut sekelilingnya dibuka. Nah, ini kotor di dalamnya. Nah, kotor, perlu diservis. Nah, oke, segitu aja teman-teman. Kalau ada masalah dengan AC mobil Anda, silahkan tulis komen di bawah. Dan jangan lupa subscribe untuk kemajuan vlog saya ini yang baru belajar. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.